Hello, sopite ho, nilhah pha. Tuni lhah pung 4 pung 5 vel a pat chun mi 70 lang in eihin phone tan. Ipi thu in ajah kha u tam, Jiribam langa kikaptona um e. Atah ham dongin. Nei ti sau sau jeng uvin. Kei jong chun thu khoh la khoh um ahitai mo tia ka insung mite loi le gol ho kaga phone le koima chan le hepha lou u. Hiche kahin seinomna pen chu tulai hi athip lai tah ahin lungset tah in sopi u le nao hon. Thu hi mo ajih jih uvin lang, mo the jal hih uvin lang adih lou hi. Tia se upa, nunao chapang, tija thei tamtah um ahin igamsung uva ha. Kikaptona umpoi ti chu kahin phongdoh ahin. Ipi hile hiche message na ki forward le le pau chu. Na forward le le sang u chun Jiribam langa ho khat penpen ga call leu chun thu kichen het diu ahin. Ajo jong chun kakihou uvin. Kei jong kalung hung nom mo leu tan, kakhoteu ka phone le. Ima thu umpoi, sena vang chu gamtin gamtang kasei khom nau Meitei ho toh kakinoto jiuve atiuvin. Hijeh hi firing umlou, ima umlou. Akho phat kacha kingau a um u ahi ti chu kahin phondoh ahi. Chule, kaga seibe nom chu, mi tamtah atahbeh a kasei hi nama, ka phone a call hung mat chet jeng ahi. Kei jong kaning kitel lha jengin, ga thipsan ding nopmo kasah jeh a chu, jan sot ta jongle, hiche video mu jouse hin lungnom tah in um un lang, Jiribam lang ho dinga taona a napang ho jong kipa mama jengin. Facebook a Messenger a nahin message uvin, kipa um lheh jengin, taona a pang loi kaum tauve, atah ham kikaptona umin ga dong o nei tiuvin. Kadong tai, sei hih nama uvin. Boina umpoi ti chu kahin phondoh ahi. Hiche phone hi kahin manchah ahin. Kua kakhap hin tua hina jou ju kham nahi sah kit uvin ati. Ipi le, ka ul lang pot jengin kua kakham jeh a chu. Imacha boina umpoi sopite ho. Boina umpoi ti bang uva chu mo lungmon ding ahipon. Jiribam lang aboi ti kavai ho lang jong hung boi kit thei. Kangpokpi lang jong boi thei, Moreh lang jong boi thei ahin. Hijeh chun mipite hon, Pathen hou ihiuvin, Pathen cheh kom uva phatecha nampi damthei dinga taona iman joh diu chu loupi pen e. Ipi le kasei sao thim tan. Nabonchauvin kanam mite ho, jan pha. Good night kahin bol uve.